Kwraksalo haino hai TR053139 marini khungsa Bolero malkhung, TR01K4109 marini khungsa auto malkhung bai thuthaiwi kwlangjakmani bai ulta philjagwi thangkha auto malkhung. Patimung Malainagar bypass amchaio. Patimungo Bolero malkhung driver no kasukha Srinagar thanani police. A salni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, Malainagar bypass o khungsa auto malkhungno Bolero malkhung thuthai kwlangma bai sago dukhu mankha auto driver. Patimungni yagulo Bolero malkhungni driver no kasukha Srinagar thanani police. আয়া শুনছি এই গাড়িটা, এটা বাড়ি হয়ে উঠছে। আর এটা হচ্ছে একটা মহিলা আছে। মহিলার সাথে কথা বলতে আছে, আর এ আটকা ব্যালেন্স অ্যাক্সিডেন্টের ভিতরে মারে। জায়গাটার নাম কি? এটা হচ্ছে মৌলনগর বাইপাস। মেয়েটা কই এখন? মেয়েটা বাগান দিতে। একটা মাইয়া আসলো, এই মাইয়ার লগে কথা কইতে কইতে এন্ডে ফট করে ঢুকাইছে। আমি দেখতেছি, আইতেছে, এরপরে কথা কইতে কইতে এন্ডে ঢুকাইছে। তোমার কি গাড়ি আসলো? আমার অটো। কি গাড়ির লগে ধাক্কা হয়েছে? এই তো বোলেরো। কোথায় আসলো তুমি? আমি আমতলা থেকে যাইতে আসলাম। তোমার নাম? আমার নাম রবি দাস। কজন ইনজুর্ড কতজন হয়েছে? কতজন ব্যথা, কতজন পাইছে? ব্যথা কেউ পাইছে না, প্যাসেঞ্জার একজন আছে আর কি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.